أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго: «من مشى في قضاء حاجة أخيه ثبت الله قدميه على الصراط». Щив чи вугонанигила, жив вилълъанхъанани, анани, диналъул вацасул хӀажат тӀобазе, хъулухъ тӀобазе диналъул вацасул, Аллагьас гьев чиясул хӀатӀал сираталъул кьоялдаса чӀезе гьарулила, хъущтизе толарила. Хал гьабе, диналъул вацал, кумек цоцае гьабе, диналъул вацасул хӀажат тӀобаялъул бугеб даражалде балай нуж. Доб сираталъул кьоялда хӀатӀал чӀанани, диналъул вацал, чи хвасарлъула. Доб алжаналде довасан дов ворчӀула, гьагъадин диналъул вацасул хъулухъ тӀобанани гъос, тӀобалев чи вугонаниха. Гьединго цойги хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «والله», ила, Аллагьилаха, «في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه», илан абун. Аллагь вукӀунила гьав лагъасе кумек гьабула, гьас диналъул вацасе кумек гьабула бугонагӀан заманалъ. Мисалалъе, нилъ гьанже суал бачӀине рес букӀуна нилъер, къойда жаниб цо хъулухъ тӀобани тӀобазе кӀвелилаха жинда, жо кидаго гъосе кумек гьабула вукӀунарелъулила абураб жо. Гьав чиясул ният бугонани цо чиясе кумек гьабизе, гьагъасул гьагъаб кумек гьабизе, гьагъав кодове щвезегӀан гьав гъосие кумек гьабула вугевлъун вукӀун, Аллагьасул кумек гъосие букӀун. Жинде ккарав чиясул хъулухъ тӀобазе гъосул бугонани ният, гьагъаб даража щолаха гъосие. Доб лагъасейила гьаб дуниялалъул рокъоб авторитет кьолила, дос гӀадлу чӀезабунани. ГӀадлу щиб? ШаргӀалъул норма цӀунанани, гьагъав чиясе авторитет кьолила Аллагьас. Мисалалъе, нилъеда цо чиясул бихьула гучалда авторитет борхун. Цо пуланав чиясул. Щайдайила хал гьабула, гьагъав чи ватула гӀадамасул хъулухъги тӀобалев, цониги хӀалихьалъиги гьабуларев чи. Гьагъасул букӀинареб тӀад ретӀизе гордегӀанасеб жо, амма гъосул авторитет вукӀуна гучаб. Гъосун Аллагьас кьураб гъосе гӀадилав вукӀиналъ. ГӀадиллъи щиб, диналъул вацал? ГӀадиллъи буго, живго кка, жиндир вацал, эбел-эмен батӀалъи гьечӀо, бокьарав чиясул шаргӀалъул норма цӀуни, гьагъаб цӀунизе гьагъал тӀами. Нагагьлъун шаргӀалда жив къананиги, бергьунев вугониги, шаргӀалъул рахъ кколев чи вуго гӀадилав чи. Аллагьас гьагъаб жо кьолел гъосе. Цойги ГӀалиюл Хавасица абун буго, къуддиса сирругьу, ТӀадегӀанав Аллагьасулила малаикзаби рукӀунила ракьалда лагъзазул хӀал бихьизе. НигӀмат кодобе щварал лагъзазул. Мисалалъе, цо чиясул букӀина цо определённый бечелъи, цо нигӀмат букӀина кинаб бугониги, гьагъав чиясул хӀал бихьулила гъоз. Гъосде рачӀунила гъол, гъосде гьардолила дол, цо жо кье, гьабе, хъулухъ тӀобай. Малаикзаби рукӀунила гъол гӀадамасул сураталда. Дос нагагьлъун кьунанила, кӀиабизеги гьарулила доз, лъабабизеги гьарулила доз, ункъабизеги гьарулила доз, досул хӀал бихьула рукӀунила дол. Нагагьлъун Аллагьас гьадал малаикзабазе добги кьечӀогон, дол нухда лъунани, дозул хъулухъ тӀобачӀогон, Аллагьас досухъ бугеб доб нигӀмат сверизе гьабулила, досухъа босулила доб, досухъе нахъе кьоларила доб. Гьагъадин хӀал бихьулила досул. Гьелъие цинги гьеб ГӀалиюл Хавасица абураб жоялъе хӀадисги буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасулилаха гӀиндагьу гӀибаду, Аллагьасул цо лагъзал ругила, жидее нигӀмат кьурал лагъзал ругила, гьезухъ Аллагьас гьеб толила, гьезда гӀадамазул хӀажат тӀубай кӀочен, чӀалгӀинегӀан. ГӀадамазул хӀажат тӀубай гъозда чӀалгӀараб мехалъ, Аллагьас гьезухъе сверулел, босулел гьезухъ. Гьединго аварагас амуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀайшати амуго, я ГӀайшатила амуго, дуца доб Аллагьас кьураб нигӀматалъе лъикӀлъи гьабейила, ай доб нигӀматалдалъун кумек гьабейила, дагьилаха гьеб Аллагьас цо кодоса анани нахъе щолеб гьеб нигӀмат, цӀакъ дагьилаха гьеб. Доб муъминзабазул хӀурмат цӀуни, гьадаб жо буго, Аллагьасул хӀурмат цӀуни буго доб. Щай Аллагьас рижарал лагъзал руго дол. Гьеб муъминзабазул нилъеца хӀурмат цӀуниялдалъун, дозул хъулухъ тӀобаялдалъун, хӀакъикъияб Аллагьасукьа хӀинкъулеб даражалдеги лагъ щола. Дов МагӀруфул Курхияс амуго, рахӀимагьуллагь, жинде абунила цо-цо Давудул ТӀаиясул цо-цо асхӀабзабаца, мун цӀунайилаха, цӀунайила гӀамал теялдаса. Гьеб бугила мун Аллагьасде гӀагар гьабулеб жо. Жинца абунила, щиб гӀамал гӀагин гьеб? Гьеб бугила Аллагьасе кидаго гӀибадат гьаби, бусурбабазе хъулухъ гьабиги. Халабе, кӀиябго хурхинаб буго. Аллагьасе гӀибадат гьабиги, бусурбабазе хъулухъ гьабиги. Бусурбабазе насихӀат гьабиги. Ищун гӀодовегӀанасев чи вугила, факъирав чи жив бечедасе хӀелулев. Ищун тӀадегӀанав чиги вугила бечедав чи, жинца факъирзабазул хъулухъ тӀобалев чи. Нилъер, диналъул вацал, ахирзаманалда гӀемер буго рес хъулухъ тӀобазе, цоцае кумек гьабизе. Сундасан боцананиги, Аллагьас нилъее нигӀмат кьун буго. Аллагьас нилъехъа нигӀматал нахъе унгейги. ТӀоцебесеб иргалда гьаб заманалда босанани, ищун гьитӀинаб жоха нилъер машина кодоб гьечӀев чи гьечӀо. Ватила цо-цо къанагӀатав чи машина гьечӀев. Амма машина букӀун гӀемер чиясул. Нилъеца чи рекӀине гьавунани, чиясул хъулухъ тӀобанани, добги буго бусурманчиясе кумек гьаби. Диналъул вацасул хъулухъ тӀобай буго доб. Машинаялъгунцинха. Гьанчи доб машина нилъеца нигӀмат гӀакса хӀалтӀизе гьабунани, диналъул вацал. Мисалалъе, машинаялъул нигӀмат буго. Нилъее доб буго, нилъер рокъосан тӀоралел хъулухъалги, цо-цо чагӀаца доб машинаялдалъун рокъобе жедего капек бахъулеб, хӀалтӀизе гьабулеб, пайда босулеб жо буго доб. Доб по направлению хӀалтӀизе гьабула бугонагӀан заманалъ, гьадав чи вукӀуна жиндирго ахираталда нахърател гьабула вугев чи. Мисалалъе, чияс Хасавюрталде инав вукӀина гъов. Гьениса цо рекӀине гьавунани, диналъул вацал, хъулухъ тӀобай гури бусурманчиясул. Амма бакӀги букӀун, рекӀинавичӀогун гъов тей, я чӀухӀи, я бусурманчи сан гьавунгутӀи, ялъуни жиндирго цо гӀакълуялъул жагъаллъиха. Амма, диналъул вацал, цӀунизе кколеб жо буго, нилъеца ищун кӀвар кьезе кколеб зарал гьабичӀогун тей цин цо кӀудияб кумек буго. Зарал гьабичӀогун тей. Зарал гьаби щиб? Машина хъамизе бегьуларо, диналъул вацал. Доб бусурманчиясе зарал ккезе рес бугеб жолъа доб. Машина какие чурун бачине ккола. Какие чуризе лъалев чияс. Гъодин бачанани, доб Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам, Гьанчи гьаб ИхӀяалда бугила кколеб хъван, досде ан буго, ТӀадегӀан Аллагьас дуцайила абун буго, дуего авараг кканани, мунго какие чуриялдаги гьечӀогун дудаго гурони гӀайиб чӀваген. Ищун шайтӀаналъе захӀматав чи вугила какие чуриялда вукӀунев чи. Какие чуриялда машина бачин захӀматаб жо гурелъул, диналъул вацал. Гьединго машина хъамунгутӀи, исправность букӀине ккола. Мисалалъе босанани, сезонный гурум лъей. Щай гъоб лъезе кколеб? Жинхъан диналъул вацазе авараг ккунгутӀизе. Нилъеда бихьана, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадис бицун букӀана нилъеца, доб диналъул вацасе кумек гьабулев вугонагӀан заманалъ Аллагь гьасие кумек гьабулев вукӀунила. Амма гӀаксалда босани, диналъул вацал, дол диналъул вацазе зарал гьабизе гьас рес бугонани, Аллагьасул гьасдехун щиб бербалагьи букӀунеб? Кутакалда цӀодорлъи гьабизе ккола. Мисалалъе, машина бачине кьолев, бачунев чиясул хал гьабизе ккола. Щиб даражаялъул чи вугев гьав? Жиндир, мисалалъе босани, кинавго чиясда ккола, дов жиндир вас ватилин профессионалила. Праваги гьечӀев, 12, 13 сон бада, досда дов вихьула гъалбацӀалъул сураталда. Жиндирго вас вукӀиналъха. Додинал гъалбацӀаца цӀун буго, диналъул вацал, сахаб Дагъистан, амма машина кьолел гуро дол. Машина кьуни дос чи мерхьун. Дол цояда тункула. Кьезе бегьуларо. Гьадаб жо буго, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат гӀаксалъ хӀалтӀизе гьаби. Вас ругьун гьаве, васасда лъазе ккола машина бачин. Ругьун гьаве. Ругьунги гьавун, праваги босун, виччан теха. Нилъеца гьеб нигӀмат гӀаксалъ хӀалтӀизе гьабиялъ, диналъул вацал, нилъер исана сон Дагъистаналда жаниб 579 авария ккун буго. Ну, 540 телеха, цо лъаларебги букӀинарищ ва. Хал гьабе, диналъул вацал, 540 авария, 580. Гьезулъа авариялъул результаталда чӀван вуго, диналъул вацал, 148 чи чӀван вуго. Лъукъун хутӀарал руго, диналъул вацал, 917 чи. Гьаб буго, диналъул вацал, цохӀо Дагъистан. Гъоркьиса букӀаралдаса авариял цӀикӀкӀун руго 39%, 39,52%-алъ, холел цӀикӀкӀун руго 34%, 34,55%, лъукъаразул цӀикӀкӀун буго 44,87%. Гьанчи нилъеде дол гӀалимзабаца гьечӀеха малъула лъикӀ хьвадейила, диналъул вацал. Гьанчи исламалъул хӀукъукъал цӀунейила, гъоркьисалдаса цӀикӀкӀунищал цӀунула ругел, дагьищ цӀунула ругел. Гьаб жо буго, диналъул вацал, кутака. Мисалалъе, нилъер гьабсагӀат цояс босун, речӀчӀулеб жогун, цо туман, автомат щиб бугониги, гьаб Дагъистаналъул территориялда цо 10 чи чӀванани, кинавниги чиясул статусги, щиб новость рагьани гъобги, щиб сайталде ваккани гъоба батизебго ккараб случайха. Амма гӀемер чӀвала рукӀиналъ, диналъул вацал, машиналъул гӀемер букӀунаро бицун. Гьал диналъул вацал, гъоркьиса Дагъистаналда жанир хварал, 148 чи хун вуго. Нилъеда гьечӀеха диналъул вацазул хӀукъукъал цӀуниялъул даража бицуна. Гьав чи, мисалалъе босанани, машинаги хъамун, хъамун машинагун, жинцагоги хъамунха, бихьизабуралдаса цӀикӀкӀун хъамизе хъамун чӀванани, бокьун хъамун ватан живго жинцаго чӀварав вуго. Гьав чияде тӀадеги кӀанцӀун, гьас цояв чӀван ватани, бокьун чи чӀварав чиги вуго гъо. Бокьун диналъул яцалдалъун инвалид лъугьинавурав чи вуго гъо. Нилъее гьаб жо, диналъул вацал, бичӀчӀине заман щун гьечӀебе. Гьаб кутакалда цохӀо лагъаб Хасавюрталде щвезегӀан букӀунебщинаб жоялъухъ балагье нилъер гӀадамазул. Махачкалалде ина гванчи дол бордюраллъиялъ обочиналде рехулароха, гъомехалъ дол лъелелде цебе Махачкалалде щвелде цо щуцӀанлъ цо нухаса рехула нилъерго диналъул вацацаха, жигитаца. Гьаб, диналъул вацал, нилъее доб нигӀмат кьун буго Аллагьас, доб машина. Доб нигӀмат по направлению хӀалтӀизабизе ккола. Хъамизе бегьуларо, диналъул вацал, хъамуге. Эркен баче, росулъан мисалалъе босанани, цо чи хола гьечӀонани, щибун хъамилеб машина? Хасавюрталде ина вукӀуна чи, бугеб скоросталда машинаги бацӀун, щиб босе инагъо? ГӀакълуялъулъ, диналъул вацал, жагъаллъи гьечӀонани, гъодинаб жо нухаб гьабулеб, бачӀина машина букӀуна, тӀаде кӀанцӀизе уна, гъоцо рехула нухаса. Гьал, мисалалъе, гьал авариял руго, 504 авария лъалеб, диналъул вацал. Авария ккечӀогон рорчӀарал, цинги балъго хутӀарал, цинги гьазухъе хъвазе щвечӀеб чан авария букӀинареб? Машина къачӀазе ккола, диналъул вацал. Долъул, мисалалъе, гьаб хасел буго. ЛъечӀогон зимни гурмалгун ватула чи. Гурмал, зимни гурмал лъезе ккеларищ? Тормозал, ручник. Доб матӀу бацӀцӀунеб жо, кинабго жо хӀалтӀулеб машина букӀине ккола, диналъул вацал. Додинги букӀун, диналъул вацасул хъулухъ тӀобанани, гьадав чи вуго ахираталда жиндего нахъратилабула вугев чи. Амма цӀуничӀони, диналъул вацал, гьадинал последствиял рукӀуна, чи хванани гьасухъан кколеб зарал гьеб лъалеб жо бугоха. Цинги кутакалда мекъаб буго. Хасго, диналъул вацал, цинги гьитӀинаб лъимадухъеги, цинги гьекъон ватула чи, дов чи гьекъон ватани, диналъул вацал, дов гьекъарав чи вихьарав чиясе милициялде кӀалъачӀогон гьагъав чӀанани, нагагьлъун довги вихьун хазарулев мекъон. Дос цо чи чӀванани, гьавги вуго дов вихьарав чи, досул гӀахьалчи. Ялъун гьекъон ватани, бахъун досухъан кӀурехе хадуб бахъа, вигьараб мехалъ балагьула вукӀинегъо. Ялъун досул гӀагарлъи ахӀе. Щибун толев гьекъарав чи нилъеца? ЦӀодорлъи гьабизе ккола, диналъул вацал. Гьаб гӀадамалгун ахираталда Аллагьасда цере рахъинарунани щайила суал кьунани, кутакалда захӀмалъула нилъее гъоб. Гьединго, диналъул вацал, гьанчи цо машиналъул цо дагьаб кӀвар кьун нилъеца гьалъул бицин ккана, цо хасел жо бачӀанани, зарал цӀикӀкӀун ккезе рес бугелъулха. Нилъеца цойги диналъул вацазул хъулухъ тӀобазе рес бугеб жо букӀуна, диналъул вацал, бокьараб бигьалъиха гьабизе бегьула. Гьелъулъа ищун нилъее батулеб жо буго, нилъеца цо лъимаде как малъи гӀадинаб букӀа, цо квешлъиялдаса нахъ чӀвай, цо даимаб жо малъанани, нилъер мисалалъе доб малъараб лъикӀлъи, доб лъимаца кӀудияв чияс гьабула бугонагӀан заманалъ, Аллагьасул кумек букӀунелъул нилъее. Гъоб хъулухъ тӀобай, гъоб ищун кӀудияб хъулухъ тӀобай гъоб буго. Нилъеца, мисалалъе, чиясул хӀажат тӀобала. Цо чиясул рукъ бухӀула бихьанани, гьабсагӀат гьугъубасан гордониса нилъеда цоясул рукъалда цӀа рекӀуна бихьанани, нилъ кинавго чи гъоре рекерула. Гьаб вагӀзаги тола нилъеца, цинги бакъайин тӀалде гьабиллаги абун, инегу нилъеца гьаб цӀа свиниябзе буго бас. Гьаб нилъеца тезе бегьуларелъул бусурманчиясе зарал ккезе. Гьединго гьугъува цо чи вихьанани нилъеда, мисалалъе, жиндего тӀаде тӀун доб бензингун спичка балагьула жиндаго цӀа лъезе, нилъ кинавго чи векеризе вуго, цин цояца кквезе вуго гъов, цояца чуризе вуго гъов, гъосдаса гъоб бензин инабизе буго нилъеца гъосухъе спичка щвелелдеха. Щай нилъее гъов вухӀизе бокьуларелъул? Гъов вухӀизе тезе нилъее шаргӀалъул рахъалъан боцани хӀарамабги гьечӀи. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, гьанив гьагъав чи вухӀанани, гьанчи вухӀила гъов. Цо 10 минуталъ унтила доб, нервный слой бухӀараб мехалъ, эркелан вухӀун хвела. Гъов бокьани Аллагь гурхӀин, гъосул гӀакълуялъухъ балагьун бокьани гурхӀинаро, гъосул иш тӀобайла, гъоб унти лъугьана гъосул. Ва амма, диналъул вацал, нилъер диналъул вацал ругелъул, абадияб жужахӀалъуре жалго рехизе рекерула. Нилъер вацал, нилъер вацазул лъимал, рузмангӀанасеб жоги бачӀогун, дов рихьараб мехалъ нилъ щай парахат рукӀунел? Доб кумек нилъеца щай гьабулареб дозие? Мун гьаб жужахӀалъуве инав вуго, щай дов хвасар гьавизе нилъ рортан хъулареб? Дов цоясдаса бензин бацӀцӀун, спичка щвезе толареб гӀадилан, нилъ щай хӀалтӀуларел досда тӀад? Нилъер рузманалде вачӀунарев чан чи вугев, живго жужахӀалъуве рехизе стараться гьавула, векерула. Досул гӀакълу гӀола батиларо рузманалдеги вачӀун живго хвасар гьавизе. Нилъер рес бугелъул дов хвасар гьавизе. Нилъ гьалда ургъизе ккелада, диналъул вацал. Лъимал рукӀуна радал, мисалалъе, гьасул эмен вукӀина лебалав чи, радал цо ункъо-щугоялда вахъунев чи, цо щиб букӀанги гьабизеха, щай рахъинеги рахъун какде рачӀунарел? Нилъер рес буго гури нилъго хвасар гьаризе. Мисалалъе, цо щуго чиясде щай звонить гьабулареб, ле, диналъул вац, мун щай, вац, рузманалде вачӀунарев, гьеб жоялде рачӀине ккола нилъ. Нилъее абадияб жужахӀ буго гьеб бакӀалъе райинчӀунан. Гьав дуниялалъул рокъоб бугеб унти буго, диналъул вацал, тӀаса унеб жо. Амма доб абадияб унти, доб бигьа тӀаса унеб жо гуро доб. Долдаса нилъерго диналъул вацал хвасар гьари, гьеб буго нилъее кутакалда даража тӀадегӀанаб жо. ГӀемер бицунеб жо буго, диналъул вацал, доб хабалалъе кколелъулха чи хун гьабун, тухумго батилеб рузманалде рачӀунарел, тухумгоха. Гъозул лъугье дун кӀицӀо-лъабцӀо щунги вуго. Гъозул вукӀинеб цо кӀиго-лъабго лъимер гьанибе Къуръан цӀализе хьвадила, гъолги цинги цо дагьал 12, 13, цо гӀоло махӀалъул, цо асар чӀварабго гъолги тӀурилел гьанисацин. Гъоб, диналъул вацал, ургъизе кколарел нилъ. Гьагъадинаб положение буго гӀадамазул. Мисалалъе, гьебги тела нилъеца. Мисалалъе, хвел якъинаб жо буго нилъее. Хвел якъинаб жо буго. Жаназаги босун, нилъ руго ина жаназа букъизе. Цо определённый чагӀиха ина руго жаназа букъизе. Гьанисан ахӀдон рукӀинел, пуланав-пуланав чи хун вуго, нуж гьаб заманалъ гьаб гӀужалъ зикруялде рачӀа. Хасавюрталда ругел регӀиларо рачӀине. Гьанив диналъул вац хунги тун, централда я цоалъурги гӀодор кӀун маргал рицине кин кӀолеб? Диналъул вацасул хӀажатги цӀобачӀого. Нилъеца гьечӀеха бусурманчиясул хӀукъукъалъан дов бусурманчи хванани гъов вукъи. ГьечӀеха гъов. Нилъер цо определённый къокъаялъ жеги балугълъунищ гъол гьечӀел лъаларо, лъималазул лъимал ратаниги, дол чагӀи чи хванани, дозул реакция букӀунар. ГӀадан я зикруйила абураб, я доб жаназа букъизейила абураб дозул букӀунар. КӀиабилеб-лъабабилеб къоялъ нерваби хвезарула, жагьула цо зигаралде. Гьазул зигар щибизехо къварагӀун бугеб, чи вукъизеги вайинчӀо. Зигаралде рачӀунгехо, чи вукъизе вачӀа. Цо пуланав диналъул вацасул эмен хвана, гъос бицана, гъос зигар кквечӀо. Гъос бицана, жудла цо гордо инсан балайда, цо-цо гӀадамал ратулайинла ина рачӀина гъорасан. Зигар гьабизейилла ккел. Чи вукъизе рачӀа, диналъул вацал. Нужеде зигаралде ванчӀони гӀадамас гӀайиб гьабуларо. Хванани тӀад чиги тезе гьечӀо нилъеца, иншаллагь. Амма чи вукъи, диналъул вацазул хъулухъ тӀобай, лада положениялда гьадав чи хварав чиясул ракӀ бохизаби сунду багьаяб гьечӀеб нилъее, досул хьибилги ккун, цо кӀиго сагӀат досда аскӀоб борчӀанани. Ина рачӀина нилъги, цинги цо 15 чи жаназа букъизе ина, гӀолохъабазул ваккулев чиго гьечӀо. ГӀолохъабазул зикруялде вачӀун гӀодов кӀунев чи гьанив ватизе вуго лъабго-ункъо чи. ГӀолохъабазул зикруялде чи вачӀунар. Нужеда ккун ратани, гӀолохъаби, доб зикру нужедасанги бачинейин гьечӀеблъанани, кутакалда кинадасанго бачинебго доб. Амма, гӀолохъаби, ледиланги гьабун, рахчизеги рахчун, жаназа букъулеб мехалъ рорчӀуларо. Добе молодёжалде хъвала, жамагӀаталде хъвала, зикруялде рачӀайла, ноль букӀуноба. Гьединищ нилъеца диналъул вацасул хъулухъ тӀобалеб? Нилъерги лъаха хвезе ругел, нилъги хвезе руго. ГӀемерисев цо-цо чиясул принцип батула, жив инила зигаралде жиндиралдего рачӀинеха. Гьеб жо Аллагьасе гӀололъун бугеб жо гуро. Мун вачӀа дуралде рачӀайинги рачӀинчӀониги, мун а зигаралде. Чи вукъизеха. Чи вукъун лъугьинда хадур раккула, цинги цо-цо кӀи-кӀи ккун квер бачине, цинги щибила хабилебилаги абун, цинги цо ади доднал жал рула, цинги ургъе, диналъул вацал, гьаб жо гьадин тезе бегьуларо нилъеца. Доб чи хвараб мехалъ, нилъеца гьанисан ахӀдола чи. Мисалалъе, будун Иман СагӀид вукӀанги, ГӀабдулла вукӀанги, нилъеца ахӀдола. Рокъор регун чӀечӀого, гӀолохъаби, жаназа букъизе рачӀа. Щив хваниги рачӀа. ГьитӀихӀинаб лъимер хваниги рачӀа. ЧӀахӀиялги рачӀа, вилълъанхъизе кӀолев чи вачӀа. Гьаниреги рачӀун зикруги бачун, диналъул вацал. Доб жаназа ракьулъе ккезабулаана 2 сагӀат. Щияб къойл гӀадамалги холаро. Хвелаха цо анкьда жан, цо-цо букӀуна, къое кӀиго чи хвараб, неб жо редкий жо бу. Разгом холаро, чи хвунгила абунани, гӀадамазул движениялъул разгом холаро, гьеб жо квеш буго. Ахир заманалда ил абулабго доб ШагӀранияс абула буго, жинца жиндирго устар ГӀалиюл Хавасиде цӀеханила. Гьал гӀадамазул щайила ахир заманалда ракӀал цоцадаса руссун ругел, цоцазе цо, нилъер гьечӀеха цо гӀаданас гӀадан санавулареб система, гьас абун буго, гьел цоцадаса руссиналъе сабаб бугила, цере рукӀарал гӀадамаца гьабулеб жо гьабичӀогон те, цоцае гьабулеб лъикӀлъи гьабичӀогон гӀадамаца, цоцае кьолеб сайигъат кьечӀогон, цоцае кьолеб садакъа кьечӀогон. Ищун лъикӀаб садакъа щиб? Ищун лъикӀаб садакъа буго чиясул хӀажат ккараб мехалъ гьагъасе вати. Гьагъасул ракӀ хун бугони, ракӀ лъикӀаби, гъосул цо магӀишаталъул зарал ккун бугонани, хӀатта мисалалъе цо мисал бачананиха, цо чи вукӀина Махачкаласа рокъове рекӀине, 10 гъурущги гӀоларого. Дуца гьагъа бакӀалъ гьагъасе 10 гъурущ кьунани, мисалалъе, досул рокъове щвезегӀан гӀолеб гӀарцуде тӀаде. Гъосие гъоб гьечӀеха, кин абилеб, кутакаб гӀарац 10 гъурущ. Амма дуца рокъове щун хадусалъ 1000 гъурущ кьунги, досие доб къварагӀун букӀунаро. Щай, досул уже рокъоб бугелъул. ХӀажат ккараб бакӀалъ рати. Нилъ хӀажат ккараб бакӀалъ, чи хвараб бакӀалъ чи ватулар. ЦӀодорлъи гьабизе ккола, диналъул вацал. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, ракӀалила жидее лъикӀлъи гьабураб жоялде цӀалел рукӀунила ракӀал. Нилъеца цоцае лъикӀлъи гьабунани, цоцае цӀала дол, цоцаде цӀала дол. Цоги даража тӀадегӀанаб жо буго диналъул вацазе нилъеца кумек гьаби, мисалалъе, доб чиясул ригьнае кумек гьаби. Ригьин цо чиясул, гъосие, мисалалъе, гъосда рекъарай гӀадан ялагьи гӀадинай кӀаялъуни цо ясалъе рукъалде ине кумек гьаби гӀадинаб букӀа, гьагъара гьоркьор хӀалтӀиги гъоб ригьин гьаби, ищун кӀудиял, хӀатта лагъ тархъараб даража буго гьелъул. Лагъ тархъаралса цӀикӀкӀараб даража буго ригьнае рати. Жигьадалдаса тӀадегӀанабги бугиле гьеб ригьнае кумек гьаби. Гьанчи гьадинса ургъиха, диналъул вацал, нилъ сразу гьадинсаги босе. Доб ригьин биххизе хӀалтӀулел чагӀи руго, лагъ, чи лагълъун ккуралги, доб жигьадалда, мисалалъе босанани, данде рагъарал чагӀиги. ДодагӀан кӀудияб мунагь дозиеги букӀун. Мисалалъе, чанги чияс ригьин биххизелъа стараться гьавулев, гъосие гъолъул пайдаги букӀунаро кинаб бугонаниги, щиб гъосие пайда гъолъул букӀинеб, биххула гъособ ригьин, гьедин кколел гьализ гьаризейилаги абун цинги цо кӀиго къоялъги гаргадула, гьадаб ригьин биххарав рос-лъади гьадал хутӀула ахиралда жалго цохӀо. Дол я гьаб рахъалъе, я гьаб рахъалъе дозул интерес букӀунаро. Биххун дозул ругьингун нахъиялги рукӀуна цин. Додин гьабичӀон, диналъ вацал, данде гьаре. Гьеб буго кутакалда даража тӀадегӀанаб жо. Доб ШагӀранияс абула буго, жедехъа къотӀи босанила, къуддиса сирругьу, киналниги асхӀабзаби, киналниги гьалмагъзаби тӀаде рещтӀараб балагьалъулъ гӀахьал гьаризе. Кин гӀахьал гьарулел нилъеца гьалмагъзаби? ДугӀа гьабула, кӀванани кумекги гьабула, нилъедаго рекъараб жоялдалъун. Доб бусурбаби, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис бугелъул, цохӀо къаркъала гӀадинал чагӀи ругила, цо килищ гӀанасеб жо унтанани, цойги къаркъала сордо борчӀулеб гӀадин, додин сахал бусурбаби бачӀараб балагьалъулъ гӀахьал гьари. БачӀана цоясде балагь, хвана гъосул чи, ялъуни цо авария ккана, сахал ана гъоре, гьабуна поддержка. Ккана цо чиясул, мисалалъе, цо гьитӀинаб авария, киналго рахъана, гьабуна поддержка. Гьедилан гьабизе ккола. Гьединго абула буго ГӀалиюл Хавасица, гьанчи хал гьабе, диналъул вацал. Гьас бицунеб бугеб жо ГӀалиюл Хавасица. Жедехъа гьединго къотӀи босанила, жал цо сапаралъ араб мехалъ, щуго жоялдалъунха. Щиб гъоб, жедеца дугӀа гьабулила доб, гьезулъа цояб буго гьаб. Я Аллагьилаха, жив гьанив рикӀкӀадаги вукӀун, жиндасан цо кумекги гьарун, цо чи вачӀине кканани, гьев чи жив вачӀинегӀан гьесул гьеб хъулухъ, гьев жинде аскӀове виччагейила, живги гьечӀогун гъосул хъулухъ тӀобачӀогун хутӀилавила. Ялъунани гьесул гьеб хъулухъ дагьаб нахъе бахъейила жив вачӀинегӀан гъов щоде. Гьагъадин дугӀа гьабулеб букӀунго дос. Хал гьабе, рикӀкӀада ругел чагӀи. Гъоб буго диналъул вацазул ургъел гьабиялъул кутак. Мисалалъе, Махачкалалда вукӀун, мисалалъе, нилъеде цо кӀалъанани, нилъ Махачкалалдаги рукӀун, валлагь, дила цо гьитӀинаб хъулухъ букӀана дудасан тӀобазейилан абун, нилъерго хал гьабе, нилъеца абула, гьединги талихӀалъ Махачкалалде рорчӀанани чакъайила, гъоб тӀобазе ккун гурцӀеха. Гьаз гӀакс гьарулеб букӀунго: «Я Аллагьила, дуца гъов чи жив вачӀинегӀан чӀезе гьавейила. Жинца гъосул хъулухъ тӀобазе букӀин». Гьадилан букӀана, диналъул вацал, цере рукӀарал салафу салихӀунал лъикӀал чагӀи, дозул цоцадехун отношение, цоцазул хъулухъ тӀобай, цоцае рати, долъ дозул гьуинлъиги букӀана кутакаб. Аллагьас нилъ киналгоги дол цере рукӀарал салафу салихӀунал гьадазда нахърилълъунел, доз малъараб гьабулеб, додинаб дозул цоцае букӀараб гьуинлъи Аллагьас нилъееги кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.